Azul, azul. Aql-aɣ di tlemmast n temdint n Tizi Wezzu, d 6:15, ass-akini n 13 meɣres 2024. Tettwalim, beɛd kan taẓallit n wid iẓẓullen lefjer, d tazzla ar wexxam. Ad d-nini kan diɣen isemmeḍ lḥal. Donc, imi isemmeḍ lḥal, ad nruḥ ad nejmeɛ merra. Twalim, tella cwiya la circulation automobile di tṣebḥit. Ulac lɣaci deg ubrid. Ddut-d yid-neɣ. Ad d-iniɣ kan kra n wawalen ɣef dakini i Tizi Wezzu, ussan-akini d le commerce, le commerce partout. Voilà, surtout commerce lxeḍra. Commerce lxeḍra, anda xedmen un marché di le terrain-nni n la JSK, akk diɣen seddaw la gare routière taqdimt. I le marché couvert diɣen i d-izgan rrif la cité n Kalitus, rrif le jardin ameqqran, dinna diɣen i semḥen i les commerçants ad fersen lqecc-nsen dinna, neɣ l'étalage, leurs produits, ɣef ṭṭablat, ṭṭablat de fortune, bac ad zzenzen lxeḍra à des prix gar cwiṭ d waṭas. Leɣla tella, tella, meɛna quand même, il y a, ad d-terbeḥ 500, 1000 n franc sur un produit ou deux. C'est mieux que rien pour les petites bourses, bien sûr. Akka tettwalim, c'est le centre-ville. Ulac, mazal ur ftiḥen ara les magasins. Marché couvert atan iwsawen akini, bien sûr. Nekni ad nkemmel ar zdat. Ata le square du 1er novembre. Le square du 1er novembre. Talemmast n temdint n Tizi Wezzu. C'est calme, c'est tranquille. Twalam wayen amek yeḥreq la ligne continue. Wayen tura ad d-iɛeddi wabɛaḍ ad yettkel ad as-yini c'est une ligne continue. Wagi d square 1er novembre, akka tettwalim. Voilà. Centre-ville, Tizi Wezzu. Bien sûr, leqhawi ɣelqent. Ma ɣelqent leqhawi, kulci yeɣleq. Ad wen-iniɣ ass amerbuḥ. Ar tufat. Comme d'habitude, toujours, aql-aɣ deg ubrid. Belqasem Muḥend Saɛid, seg Tizi Wezzu, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ar tufat. Nna wid ixedmen iḍ kamel.